Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Alat-alat yang digunakan di sini ada bengkok, scutum pot, sarung tangan, hand sanitizer, air hangat, cairan Lysol, handuk pengalas, alat tulis, dan juga tisu. Selamat siang, Ibu. Siang, Sus. Bagaimana kabarnya, Ibu? Baik, Sus. Baik, apakah benar ini dengan Ibu Wanda? Iya, Sus. Baik, Ibu. Perkenalkan, nama saya Filistin Anjali Tambatu. Saya mahasiswa praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Apakah Ibu setuju? Setuju, Sus. Baik, Bu. Saya akan menyiapkan alat-alatnya. Baik, Ibu, permisi. Permisi, Ibu. Baik, Ibu, maskernya bisa dilepas dulu. Baik, Ibu, ini airnya. Setelah diminum, kita tunggu selama 30 menit untuk mengencerkan dahak dan lendir. Selama menunggu, saya akan melakukan cara batuk efektif. Ibu bisa memperhatikan saya. Baik, Ibu, pertama tarik napas sebanyak 3 kali, dan pada tarikan yang ketiga batuklah sekuat tenaga. Baik, Ibu, di sini ada scutum pot dan juga bengkok. Nah, scutum pot ini nanti waktu Ibu batuk, lendirnya bisa masukkan ke dalam sini. Baik, Ibu, setelah batuk, tisunya bisa dibuang ke dalam bengkok yang berisi cairan Lysol. Silakan melakukannya. Baik, Ibu, saya akan membereskannya. Permisi, Ibu. Maskernya boleh dipakai kembali. Permisi, Ibu. Baik, Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya akan kembali ke ruangan saya. Apabila Ibu membutuhkan saya, Ibu bisa menekan bel yang ada di samping. Baik, Sus. Dokumentasi.